výsročnej práce, ktorú dnes prinášame na Pánov oltár. Sme nesmierne vďační, že na týchto kresťanských základoch môžeme už takmer celé storočie rozvíjať aj živú duchovnú tradíciu úcty boskému srdcu, ktorá spája generácie našich predkov. Naše prenikavé a otcovské slová, ktoré zazneli v homílii, sa hlboko dotkli našich srdc. Vliali nám novú nádej a stali sa pre nás mocným povzbudením na ceste viery i vernosti evanjeliu. Pochopili sme hlboký význam slov fyzickej a duchovnej transplantácie srdca a spoznali sme, že naša cirkev, ktorej sme verní, je nekonečnou cestou. S nesmiernou vďačnosťou a dojatím prijímame vzácny dar, ktorý ste nám dnes s láskou odovzdali a ktorý zostane trvalým a drahocenným symbolom vašej prítomnosti medzi nami. Chceme vás uistiť, drahý otec biskup, že celá naša miestna cirkev vás bude s úprimnou synovskou a dcerskou láskou denne sprevádzať v modlitbách, prosiac Pána, aby vás posilňoval. Vyjadrujeme vám našu hlbokú vďaku za vašu obetavú a príkladnú pastierskú službu, ktorou vediete celú našu diecézu, ako aj pán starosta povedal, s láskou a múdrosťou. Do ďalších rokov vašej apoštolskej služby vám od božského srdca Ježišovho vyprosujeme pevné zdravie, plnosť nebeského požehnania, stálú posilu Ducha Svätého a materinskú ochranu pre blahoslavenej Panny Márie. Vyslovujeme úprimné Pán Boh žahnať všetkým kňazom za dôstojné slúženie svätej omše a za spoločné duchovné obohatenie našich obcí. Főexcellenciás és főtisztelendő püspökatya! Fogadja a legmélyebb tiszteletünk és köszönetünk kifejezését azért a mérhetetlen kegyelemért, hogy ma plébániai közösségünk körében bemutatta ezt a legszentebb áldozatot, amellyel közösen adtunk hálát Jézus legszentebb isteni szívének. Olyan mély gyökerekkel rendelkező közösségként állunk itt, ahol az ősi bencés hagyomány összefonódik szőlőtermesztésünk első említésével, és e közel 1000 éves munka gyümölcseit mind a mai napig az Úr oltárára helyezzük. Végtelenül hálásak vagyunk, hogy ezeken a keresztény alapokon már csak nem egy évszázada ápolhatjuk az isteni szív tiszteletének élő lelki hagyományát is, amely összeköti őseink nemzedékeit. Az ön homíliájában elhangzott mélyre szántó és atyai szavai megérintették szívünket. Új reményt öntöttek belénk, és erőteljes buzdításá váltak számunkra a hit és az evangéliumhoz való hűség útján. Megértettük a fizikai és lelki szívátültetésről szóló szavak mély jelentését, és felismertük, hogy egyházunk, amelyhez hűségesek vagyunk, egy végtelen út. Mérhetetlen hálával és meghatódottsággal fogadjuk azt a drága ajándékot, amelyet ma szeretettel adott át nekünk, és amely az ön köztünk való jelenlétének tartós és becses szimbóluma marad. Szeretnénk biztosítani önt, kedves püspökatya, hogy egész helyi egyházunk őszinte fiúi és leányi szeretettel fogja önt nap mint nap imáiba foglalni, kérve az Urat, hogy erősítse meg. Kifejezzük mély köszönetünket áldozatos és példamutató pásztori szolgálatáért, amellyel egész egyházmegyénket vezeti, amint azt polgármester úr is mondta, szeretettel és bölcsességgel. Apostoli szolgálatának elkövetkező éveire Jézus legszentségesebb szívétől jó egészséget, a mennyei áldások teljességét, a Szentlélek szüntelen segítségét és a boldogságos Szűz Mária anyai oltalmát kérjük önnek. Őszinte szívvel mondjuk, Isten fizesse meg minden papnak a Szent Mise méltó celebrálását és településeink közös lelki gazdagítását. Excellenciás Atya, mély hálánk és odaadásunk jeléül kérjük, fogadja el plébániai közösségünktől ezt a virágcsokrot, imáink és őszinte szeretetünk zálogaként. Vaša Excellencia, na znak našej hlubokej vďaky a oddanosti príjmite, prosím, od nášho farského spoločenstva túto kyticu kvetov ako prejav našich modlitieb
a úprimnej lásky. Pochválený buď Ježiš Kristus, vyčiatavšie Ježiš Kristus. Nechcem naozaj zdržiavať, drahí bratia a sestry, lebo sme tu dnes dlhšie ako zvyčajne v nedeľu, aj tým, že sme opakovali niektoré časti svätej omše dvojazyčne alebo trajazyčne. Ja vám ďakujem za vašu trpezlivosť a predovšetkým za to, že ste aj pri tohtoročnej výročnej slávnosti a procesii preukázali vašu živú vieru naozaj od malých detí cez vás, ktorí ste produktívneho veku, až po tých najstarších. Aj tak krásne bola vyzdobená dedina alebo jednotlivé domy a teda aj tie poháre vody, ktorí tam čakali na tých, ktorí sú v procesiu, sú znakom toho, že žijete touto tradíciou Ježišovho srdca. Preneste si to aj do každodenného života, aj do našich rodín, aj do pracovných vzťahov. Všade tam, kde nás Pán Boh posiela, lebo to Ježišové srdce žije a bije pre nás, aby aj naše srdce bolo lepšie, krajšie, aby tento život na zemi naozaj bol ľudskejší a aby sme takto kráčali spoločne do nebeského kráľovstva. Pozdravte aj všetkých vašich drahých, ktorí tu nemohli byť, alebo žijú v iných častiach sveta alebo republiky a uistite ich, že sme na nich všetkých mysleli. Pochválený bude Ježiš Kristus, vyčiatejšie Ježiš Kristus, požehnaný nedeľou, všetko dobré. Drahí bratia a sestry, v prvom rade naša vďaka patrí Pánu Bohu, ale naša vďaka patrí aj Pánu biskupovi, ktorý prijal pozvanie ako hlava našej diecézy, ako apoštolský nástupca a diecéza ako garant jednoty a katolíckej viery Božieho ľudu. Ešte raz Pán Boh vám zaplať a stále môžeme povedať, že sme boli v tejto svätej chvíli akoby srdcom diecézy, srdcom, ktoré je v jednote s hlavou a s celým organizmom a že sme našej diecéze, milovanej nitrianskej a zároveň aj našej farnosti vyprosovali mnohé milosti. Pán Boh zaplať. Pán Boh zaplať aj všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom pričinili o to, že sme takto krásne mohli sláviť Najsvätejšiu obetu aj procesiu. Nech je všetko na väčšiu Božiu česť a slávu. A chcem sa v neposlednom rade poďakovať všetkým vám, ktorí ste prijali pozvanie, že sme mohli spolu sláviť našu úctu Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu. Krisztus van, kedves testvéreim, meg szeretném köszönni a püspökatyának, hogy elfogadta a meghívást, mint az egyházmegye feje, mint apostoli utód, a katolikus hit és az egységnek a garantálójaként. Meg szeretném köszönni, hogy bemutatta nekünk a legszentebb áldozatot, és vezette a körmenetet. Meg szeretném köszönni mindazoknak, akik bármely módon hozzájárultak, hogy ilyen szépen ünnepelhettük a mai napot, és mindenkinek, hogy elfogadtátok a meghívást, és együtt adhattuk, róltuk le tiszteletünket Jézus szent szívéhez. Drahí bratia a sestry, poprosíme teraz po pápežskej hymne, aby prišli deti, ktoré nás obohatili svojimi dielami a aby od pána biskupa prevzali malý darček. Zároveň všetkých vás chceme pozvať na malé agapé tu v areáli kostola. A teda aj pre vás, pre veriacich, priniesol pán biskup malú pamiatku, svätý obrázok. Zahrňajme pána biskupa do našich modlitieb.
Nechaj